Gagauzkaların hem gagauzların evelki zanaatları pano seçimindä. Panoları, angılarını kendi ellerinnän yaptı Mariya Arnaut Komrat kasabasından. İdeya mutlaka geldi başka bir devlettän. Hepsi bu zanaatlar için, hepsi o mallar için, angılarını gagauzlar büüdärmişlär, kullanarmışlar kendi evcimanında, kendi ruba dikmesindä, annadêr kendisi avtor. Bän bu sergi nedän çeketti o? Dost var çok. Da Türkiyedä var ölä bir yaraşmak. Deyecez, eski patredi koyduynan, düzerlär onunca bir pano. Nicä bän yaptım te burada. Onnar da hep ölä. No o kadar ki orada resimcilär var, skulptorlar, onnar yapêrlar onu taa profesional. Orada ideya ölä, ani eski patretleri göstermää, nicä ileri ne zanaat yapardılar. Okudum, var bir kiyat, «История гагаузов». Karılar, deyecez, adamnar kırktaynan koyunnarı çekedärdilär yıkamaa, yapaa, iplik işlemää. Şindi türlü makinalar var, ileri hepsi eldä. Taramaa da, örmää dä, hepsi el işindän çekilär. Kilim dokardılar, sargı, ruba, hepsi ne vardı sırtlarında hem ne vardı içerilerindä, yapılıydı kendi ellerinnän. Dedim, ani yapayım ölä, ani bir baalantı olsun eski vakıtlardan bizim günümüzdän nicä. Da bu yapaa işlemäklän o bana diil yabancı, zerä bobam çobanlık edärdi, bizdä koyun vardı. Da bän bu işi bilerim küçüklüümdän. Da ölä oldu, ani teklif ettilär bir festivalä Türkiyä 2 yıl geeri. Bobam keptar dikärdi, kalpak dikärdi. Da beni dä orada yazdılar nicä zanaatçı. Da dedilär, ani gösterin orada bir master-klas. Biz gittik iki kişi, Ulyana Trandafilova, o yapêr, çölmekçiliktän zanaatlanêr. Bän dä kalpak, kilimcik götürdüydük, türlü işlär. Da deerim, ne soy master-klas göstereyim bän onnara orada. Var nicä iplik işlemää, ama açan sän 20 yaşında alêrsın ii elinä da brakêrsın, hem dä deyecez 50-dän sora, kam biraz zorca. Dedim, ani bir baalantı olsun eski vakıtlardan bizim günümüzdän nicä. Altı pano. Da herbir pano şindi savaşacam annatmaa. Te çekedecäm anamdan. Kendi anamı, vot taa diil dä evli burada, bu patrettä. Hepsini ne bilerim bän elnän yapmaa. Nicä ne biler karılar kendi aylesindä yapmaa, bän üürendim ondan. Ütülemää dä, pervaz da çekmää, krokmal, kireç, suamaa, imää yapmaa. Te ne bilerim bän büün, bän ondan üürendim. Da dedim, onu koyayım ilk, zerä hepsi çekeder anadan. Yannaşık bu pano, sargıda dizili bu patretlär. Zerä bu adalı benim bobama. O yarım yıl çobanlık edärdi. Koyun güdärdi. Pek zor işiydi çobannarın, zerä, deyecez, iki kişi toplardı 500 koyun, da üç kerä gündä lääzım saamaa onnarı. Bobamın baş parmaa saa elindä patlardı üç erdän bölä. Patlardı tırnaa, zerä adamnarın ne kaavi tırnakları, zerä diil nicä karılar. Hem dä yaz er-gök yanêr, ama sän lääzım otladasın koyunnarı. Zerä avşam, üülendä hem sabaalän, üülendä hem avşamüstü insan gelärdi südü almaa. Sän lääzım da olsun erindä olasın da, vakıdında yapasın işini. Kış geldiynän keptar dikärdi, kalpak dikärdi. Te burada ölä düşündüm, yapayım bir çarıcak, ani çarıklan gezärdilär. Sargıylan sarardılar ayaklarını, zerä açan çamur peydalandıydı, rezina, başladıydılar rezina çizmä giymää. Ama açan kurak hava, giyärdilär çarık. Da dikärdi keptar, bondiţa, kuşak. Ölä bana göründü. Bu da bir parça dokunmuş plat, yorgan üzü, eşil. Onca koyunnar otlêêr eşil çimen üstündä. Çekettim aaramaa açan portret, da var bir dostum benim, o gösterdi dört portret, anası işlärdi kilim yapmaa fabrikasında bizim. Pek siirek var nicä bulmaa, nicä çıkılı portreti insan işlärkän. Da açan gördüm portretleri, dedim, Alla, yap ne yapacan, ama bän onnarlan yapacam bir pano. Te bölä kilimciklär onnar dokardılar. Bän onu kestim yarıya, o iki o kadar. Da te belli nicä pay edili stanokta osnova, da dokêrlar, iki kişi yapêrlar birär kilim te ölä. Suvenirnıy onnar sayılardılar. Da burada, bu fotoda belli nicä onnar dokardılar gözäl güllärlän kilimlär. Da te nicä onnar bir erdä nicä işlärdilär, bakêrlar o kilimä. Pek käämil. Neredä kaldı o insannar? O fabrikada işlärdilär çok insan, hem dä hep bir dä lääzım olardı o işçi. Biz dokuzuncu klastan sora Anna Dmitrievnaylan işledik motalnıy ţehta yazın. Orada da dostlaştık. Karşı Alan Mamsu işlärdi, Mari İvanovna da işlärdi orada. Mamsu onun da dokuzuncu klastan sora da dokuzuncu, 10. klasta biz cumalar günü bizi yollardılar yapmaa trudları, urok, orada kilim fabrikasında. Orada gidärdik, ikinci etajda da, ilk etajda da işlärdik. Üçüncüyä dä oturdardılar bizi dä stanok gösterärdilär, aşınardı biraz ellerimiz, osnova sertti. Orada pek zor iş. Arkalarını da tutêr, ellerini dä, kim ani işlärdi, kilim dokardı, onnarın elleri pek serttilär. Da orada smenaylan çıkardı insan, bölük-bölük insan çıkardı orada. Pek çok insan işlärdi. Da şindi diişti vakıtlar da, başka türlü kilimlär kullanêrız. Te bu pano isteerim göstermää. Var bir dostum benim, Svetlana Kapancı, Çadırdan. Da biz danışêrız biri-birimizä. Deerim, yok mu sizdä ölä portret? Naşey insan, bizim gagauzkalar yapêrlar elnän. Da o bana yolladı bu portret, bän yoktur gördüüm, nicä yorgan dikerlär. Bu portrettä belli bir, o yorganın üzü ne soy, onnar dokunmuş hepsi. Dokunmuş, dikerlär, dombıta o zaman vardı, da dikärdilär yorgan. Da bu portretä görä düşündüm, deerim, ne soy bän onu, deyecez, yapayım ona bir gözellik, ani göstereyim, da görsün insan da, diisin dä, nicä yorgannar ileri dikilärdi. Gittim, tölä küçücük yorgancık. Da braktım onun bir başını, boşta sarmadım onu. İleri insan zor yaşardı da, çarşaf ta kullanmardılar. Yorgannar böläydi, düpedüz. Sora mı, ölä esap aldım, bir 60-ıncı yıllarda başladılar ev yapmaa, taa evlär, insan başladı taa islää yaşamaa da, başladı ev yapmaa. Mamu annadêr, ani onun çeyizindä çarşaftan yorgannar uje sarılıydı. Biraz taa diişer yaşamak, da insan savaşêr gözelletmää yaşamasını, deyecez, bir çeyiz mi düzmää, da olsun gözäl. İnsan o zaman pek çıkardı gelin çeyizini bakmaa. Da burada da aşaada bir foto, nicä biz nuçkamnan Maşaylan yapadi deeriz. Kocam da papşoy alêr. Ölä bir dernek yaptıydık biz. Da burada koydum iplik, iinä, bir üzük, hem dä bir sümek yapaa, nedän yapılı o yorgan. Bu pano genä dokunmuş onun platı. Nedä yapışık bu portretlär? Dostlarım genä verdilär bana portret, nedä babu Başküündän iplik işleer. Burada da düzen içerdä. Duvarlarda da nicä ileriki vakıtlarda dizili rubalar. Da bän dä ekledim iki portret, deyecez, nicä bän iplik işleerim. Hem burada unuçkamnan sarêrız keleptän iplik. Da genä onun yaptım nicä bir oda, bunca pat, deyecez, bir dorožka duvarda, bir sümek yapaa, hem dä bir dä ii ipliklän. Te bu panoda İstedim göstermää, nicä gagauzlar kullanardı adetlerini. Bu benim bobam, onnar nicä ţarnan gezärdilär, düzülü kalpaklan, dostunnan, kolaç elindä gezärdilär Kolada. Ölä o, bobam annadardı, ani Andreydan sora başlardılar toplamaa, deyecez, toplanmaa çocuklar bir büük yaşlı adamda, üürenmää Koladalar. Zerä gezärdilär Kolada, toplanardı 7-8 çocuk, bekim 10. Herbir çocuk, delikannıda vardı yavklusu, yavklular beklärdilär, gelsinnär Kolada, onnara kolaç pişirärdilär, düzärdilär çiçek kolaçın üstünä, kalpaklarına yavklusuna koyardılar çiçek, ani belli etsin, ani o onun yavklusu, içeri çaarardılar. Diil nicä şindi bir Kolada, deyecez, çalêrlar. O zaman dört-beş Kolada çalardılar. Bulgarca da, moldovanca da. Da bu laflarlan biz ölä onnar içindä büüdük, beklärdik bu yortuları. Sora açan büüdü kendi uşaklarım, bän onnara da savaşardım düzmää, neredä bir keçi bulmuşlar, neredä bir bonditsa. Onnar da havezlän gezärdilär dä toplardılar kolaç, annadardılar. Orayı gitmişlär, biri gitmişlär. Kolaçlar gözäl, biyaz. Bobam annadardı, deer, biz açan ileri, deer, Kolada gezärdik. Vardı taa zengin ayledä, sokakta, deyecez, insan. Da bilärdik, ani pişirerlär biyaz undan kolaç. Da, deer, orayı gidärdik birkaç kerä. Gidärdik üç kişi, sora gidärdik taa üç kişi, sora taa üç kişi. Toplansın taa zeedä kolaç, zerä insan sıra undan yapardı, ser undan yapardı kolaç. Biyaz undan pek siirek tä olardı, ani kolaylık yapsınnar kolaç. Da bobam hep bir deer, deer, islää yaşamaya etiştiniz siz, deer. Kolaçlar da hazır pişmiş, deer. Hepsi dä var, deer, ama biz zor çektik, deer da. İnsan ölä yaşardı o vakıtlar. Da biz dä şindi etiştik bu yaşamaya da, lääzım tutalım aklında hem dä bilelim payını onun. Annayalım bu payını. Burada benim uşaklarım, burada da uje vnuçkalarımnan Kolada gezdik, adetlär annattık. Te burada Yulä çan elindä gezdik, 2 yıl geeri gezdik Kolada. Maşa da yıldızlan elindä Kolada annadardı. Da bu pano bän düzdüm hep bir kilim üstündä, bir parça kilim üstündä, ani görünsün, bizim ne işlär yapardı bizim karılar, şindi dä yapêrlar. Hem dä bu kilimin uurunda geçärdi gagauzların bütün yaşaması. Orada uşaklar duardı, orada büüyärdilär, orada hepsi işleri yapardılar. Da yaraşardılar biri-birinnän, kimin kilimi taa gözäl, angısının taa şıralı kilimi. Te bölä kalpaklar düzärdilär açan Kolada gezmää. Bän dä savaştım göstermää, deyecez, aldım örnek türklerin yaraşmasında. Da savaştım onu çevirmää bizim gagauzların kulturasına, bizim yaşamamıza, nicä bana göründü. Bilmeerim, nicä siz sayacınız bu, ne isteer, bän açan çekettim yapmaa, taa bilmeerdim, neyä çıkacek. No, yavaş-yavaş te buna çıktı da istedim paylaşmaa sizinnän. O yapmêêr bunnarı bölä sadecä, deyim, ani havezlän, bütün üreklän, sevgiylän yaşêêr bununnan, annêêrsınız? Bän sizä hiçbir şey eni olmalı sölämeyim, hepsiniz bilersiniz bunu, ama gerçektän hiç geçmeer bir yortu, ani o hazırlanmasın, getirer, bu yapmış bunu, bunu yapmış. Biler misin, hadi şindi te bunu gidecez yapalım. Şindi oraya gidelim, gidelim, svatya. Yapacez bunu, yapacez, pişirelim, pişirelim. Ölä, o kadar bir haves, o kadar bir sevgiylän. Yani bän başka birini bölä bilmeerim, gerçektän. Hem dä biz her gün bileriz, bän bunu bilerim yani. Bütün ürektän. Bir git ona, bunu yapmış, bunu getirmiş, bunu neredänsä bulmuş, bunu bana oradan getirdilär. O kadar bununnan o yaşêêr, onun olêr bir zanaatı, ani bir erdä bölä bir çalışsın, beki o kadar yapmayacek, ne kadar o bölä Kendi içindän bunnar hepsicini yapêr. Yani hiç para kimsey diil ani ödemeer. Kendi parasını harcêêr, hepsicini bunnar yapêr. Bizim erdän uşaklara isteer bunnarı göstermää, getirmää, unutmasınnar. Ani bunnar hepsicini isteer. Bakar mısınız, ne kadar burada sıcaklık var bu sergidä. Duyguylan dolêrsın. Yani bunnar hepsicii bizim dedelerimiz, analarımız gerçektän bunnan yaşamışlar, yapmışlar. Yokmuş ne şauk ta bölä nicä şindi. Ama bölä oturmuşlar gecä lampaylan, mumnan bunnarı yaparmışlar. Burada hepsicii bunnarı sayarmışlar. Bakın, burada siz nicä sanêrsınız, burada iş var, bir şaka. Halizdän burada gösteriler gagauzluk, can sıcaklıı, gagauzların kırnaklıı. Da hepsini bunu becerer yapmaa bu elcezlär. Onnarı lääzım sarı üflää. Sän dä becerersin. İsteerim adamaa ona bir şiirimi. Bu senin için. Saa ol. Kulturanın varlıı. O bizdä halizdän, Mariya Vasilyevna. Ne kadar fasıl duygu üreemdä yaşêêr uygun. O saygı evellerä, o paasız işlerinä, o kulturanın varlıı, halkının büük ustalıı, temeli adetlerdä, aylenin kuralında, insanın çalışkannıı, kırnaklıı, ruh zenginnii, meraklı el işindä, evlerin donaklıında. Aylenin başı boba. Ev düzärdi adetä. Mecedän meceyä iş geçärdi sıraya. Karı işi izmet etmää uşaana, kocasına, imää yapmaa, uşak bakmaa, evini dä donatmaa. El işi büük becermäk. Dikkatlı lääzım olmak dokumakta, örmektä, kilimnerin kırmasında. Herbir evdä bütün aylä becerer kilim kırmaa, sevinerlär uşaklar, kilimdä açtı güllär. Halizdän bizim gagauz kulturanın varlıı, haliz gagauzların gülü, gül çiçää, angısı sevindirer diil sade uşakları, büükleri dä. Büük yardım gördüm benim muzeyimä dä. Neçinki o kadar bu insan sıcak canlı, o kadar becerikli, ani annadamayacam sizä. Sesledim seni, sansın anam, bobam gözümdä göründü, babam. Çünkü herkezi bizdä dä bölä işlär evdä yapardılar. El dokumaa, yapaa ditmää, yorgan yapmaa. Annadêrsın gagauzça, işleri gösterersin, gagauz el işlerini. Bu gözäl yol ileri açêr, gözäl umut hem ömür bizä verer. Ani her şey kalacek aramızda, her şey ileriyä yaşayacek hem dä zenginneyecek. Saa olsun, Mariya. Bän şaşêrım. Neredän bu insanda o kadar şafklık, neredän bu kadar energiya, neredän bu kadar güçlük, neredän bu kadar vakıt, neredän bu kadar istemäk? Bän şaşırêrım hem dä çapındırêrım. Спасибо.